Yo nunca creí en los finales felices para tipos como yo. Hasta que crucé el umbral de esa mansión en Valencia y vi a Juan por primera vez. Con su sonrisa de plástico que ocultaba un abismo. En ese instante, supe que mi secreto y el suyo nos destrozaría a los dos. Pero joder. Valdría la pena arder juntos. Me llamo David. Tengo 28 años y vengo de un barrio obrero en las afueras de Valencia, donde el olor a azahar se mezcla con el humo de las fábricas abandonadas. Mi vida era un ciclo predecible, turnos interminables en un bar cutre del puerto. Noches solitarias en un piso compartido con ratas y deudas. Y un armario tan cerrado que ni yo mismo podía respirar dentro. Ser gay en un sitio como este no era un pecado. Era una carga invisible que te aplastaba despacio. Como la humedad que trepaba por las paredes de mi habitación. Mi familia, un padre viudo que aún hablaba de hombres de verdad, y una hermana mayor que fingía no notar mis ausencias, me había enseñado a callar. No hagas olas, Debbie. Me decía mi viejo cada vez que me pillaba con un libro de poesía en lugar de un partido de fútbol. Así que callaba. Siempre callaba. El anuncio apareció en una app de empleo una mañana de resaca. Después de que me echaran del bar por llegar tarde por tercera vez. Jardinero y chico para todo en mansión privada. Vivienda incluida. Valencia Centro. Buen sueldo. Sonaba a estafa. Pero el alquiler me ahogaba y mi orgullo ya estaba hecho trizas. Llamé. Hablé con una voz impersonal al otro lado, probablemente un mayordomo o algo de esa mierda. Y al día siguiente estaba allí. Con mis botas sucias y una mochila raída. Frente a una verja de hierro forjado que separaba el mundo real de un sueño arquitectónico. La casa era un palacio modernista. Con azulejos cerámicos que brillaban bajo el sol valenciano y balcones que daban al Turia seco. Ahora un jardín interminable. Valencia. Mi ciudad. Siempre había sido de contrastes, el mar bravo contra las playas de arena fina. La fiesta de las fallas contra la quietud de las siestas. Pero esto era otro nivel. Esto era dinero viejo. El tipo de opulencia que te hace sentir pequeño y sucio al mismo tiempo. Me abrió la puerta un hombre de unos 50. Con traje impecable y una expresión que decía: no me pagan lo suficiente para esto. Se presentó como Ramón. El ama de llaves, sí. ¿En serio? En el siglo XXI aún existían amas de llaves. Y me llevó por un pasillo lleno de cuadros que parecían robados de un museo. El señor Juan te recibirá en el jardín. Murmuró. Como si estuviera anunciando a un rey. Yo asentí. Sudando bajo mi camiseta vieja. Preguntándome qué coño hacía allí. El jardín era un paraíso, rosales trepadores. Limoneros cargados. Una fuente que gorgoteaba como una risa contenida. Y allí. De espaldas a mí. Podando un seto con tijeras que valían más que mi sueldo mensual. Estaba él. Juan. Dios. ¿Cómo describir a Juan sin sonar como un idiota enamorado de entrada? Alto. Delgado pero fuerte. Con el pelo negro salpicado de canas que le daban un aire de madurez salvaje. Llevaba una camisa blanca arremangada. Manchada de tierra. Y pantalones caqui que se ceñían a sus caderas de una forma que me obligó a apartar la vista. Se giró. Y sus ojos verdes. Penetrantes. Como el mar en tormenta, me clavaron en el sitio. Tú debes ser David. Dijo. Con una voz grave que vibraba en el aire caliente. Extendió la mano. Y cuando la apreté, sentí un pulso eléctrico. Algo primitivo que me recorrió la espina dorsal.
Bienvenido a casa. Espero que no te importe el barro, aquí todo se ensucia rápido. No sé qué respondí, algo incoherente sobre el clima o el tráfico. Pero el río. Una risa baja y genuina que rompió el hechizo. Me mostró el trabajo: podar, regar, mantener el orden en esa jungla privada. Vivienda en un cuartito sobre el garaje. Comidas incluidas. Y un sueldo que me permitiría pagar deudas y quizás ahorrar para largarme de Valencia algún día. No hay mucho más, dijo, encogiéndose de hombros. Solo mantén la casa en pie y no hagas preguntas. ¿Preguntas? ¿Sobre qué? Parecía un tipo normal. Un empresario viudo, su esposa había muerto en un accidente hace años. Según Ramón. Con un hijo adulto que estudiaba en Madrid. ¿Rico? Sí. Pero accesible. O eso pensé. Los primeros días fueron un bálsamo. Me levantaba al amanecer, cuando el sol teñía el cielo de rosa sobre el horizonte valenciano. Y trabajaba en silencio, dejando que el olor a tierra húmeda y flores me calmara el alma revuelta. Juan aparecía de vez en cuando, con un café en la mano o un comentario sobre el fútbol del Valencia CF. Por supuesto. Siempre el Valencia. Y charlábamos de tonterías. Me contaba anécdotas de su juventud en el barrio del Carmen. De noches locas en las fallas. De cómo había construido su imperio inmobiliario desde cero. Yo asentía, riendo cuando tocaba. Pero por dentro me moría un poco cada vez que su mirada se demoraba en mí un segundo de más. ¿Era paranoia? ¿O era deseo? En mi cabeza. Revivía fragmentos de noches pasadas en garitos oscuros del puerto. Besos robados con extraños que olían a sal y a arrepentimiento. Pero con Juan era diferente. Era como si el aire entre nosotros estuviera cargado, esperando una chispa. Una noche, después de una cena solitaria en mi cuartito, tortilla de patatas recalentada y una cerveza barata, oí voces en la casa principal. La ventana daba al patio trasero. Y la luz de la sala se filtraba como un faro. Me asomé. Curioso. Y allí estaba él. Solo. De pie frente a un retrato de su esposa. Llevaba un vaso de whisky en la mano. Y murmuraba algo que no alcancé a oír. Su postura era derrotada. Hombros caídos. Como si el peso de esa fachada millonaria lo aplastara. Me quedé mirando, hipnotizado por la vulnerabilidad que emanaba de él. Hasta que levantó la vista y nuestros ojos se encontraron a través del cristal. Me aparté rápido. Corazón latiendo como un tambor. Pero supe que lo había visto. Al día siguiente. Durante el desayuno en la cocina, café solo y pan con tomate. Como mandan los cánones valencianos. Me miró fijo y dijo: anoche. ¿Estabas despierto? Negué con la cabeza, mintiendo torpemente. Y él solo sonrió. Esa sonrisa que no llegaba a los ojos. No pasa nada. Debe. Todos tenemos demonios. Esos demonios empezaron a filtrarse en mi rutina como la niebla del mar en invierno. Juan se volvía más presente, me pedía ayuda con reparaciones menores. Charlas que se extendían hasta el atardecer. Cuando el sol se hundía en el horizonte tiñendo el Turia de oro. Hablábamos de todo y de nada, de la crisis económica que había azotado Valencia. De cómo el turismo devoraba los barrios antiguos. De sueños rotos. Él confesaba pequeñas grietas, la soledad de la riqueza. El hijo que lo evitaba por diferencias irreconciliables.
La esposa que había amado pero que nunca entendió su alma. Yo escuchaba. Compartiendo migajas de mi vida, mi padre alcohólico. Mi hermana que se casaba con un tipo que no la merecía. Pero nunca el centro de mi tormenta, el amor que me quemaba por dentro. El deseo por hombres que me había negado durante años. En Valencia. La ciudad de la luz y la fiesta. Ser gay era tolerable en los círculos modernos. Pero en mi mundo, el de los currelas. Los bares de barrio. Era un tabú que te marcaba como débil. Y yo era débil. Joder. Débil por cómo mi cuerpo reaccionaba cuando Juan rozaba mi brazo al pasarme una herramienta. Por cómo soñaba con él en la quietud de la noche. La tensión creció como una enredadera. Una tarde de julio. Con el calor pegajoso que hace que el aire pese como plomo. Estábamos en el jardín reparando la fuente. Sudábamos. Camisas pegadas a la piel. Y en un momento de torpeza. Mi mano rozó la suya bajo el agua. Nos quedamos quietos. El mundo reducido a ese contacto, piel contra piel. Cálida y áspera. Sus ojos se oscurecieron. Y por un segundo creí ver el hambre en ellos. El mismo que me devoraba a mí. «Perdón», murmuré, apartándome. Pero él me sujetó la muñeca. Suave pero firme. «No hay nada que perdonar. Debbie». Su voz era un ronroneo bajo. Cargado de promesas no dichas. Nos separamos. Pero el aire entre nosotros había cambiado. Esa noche. No pude dormir. Me masturbé pensando en él. En su boca. En su cuerpo contra el mío. Y al amanecer me odié por ello. ¿Qué coño hacía? Él era mi jefe. Un hombre casado, viudo. Pero con un legado de normalidad que yo no podía tocar. Los días siguientes fueron un baile peligroso. Juan me evitaba un poco. Pero sus miradas eran dagas. Ramón. El ama de llaves. Empezó a mirarme con recelo. Como si oliera el desastre inminente. Y entonces llegó la primera grieta real, una llamada de su hijo. Pablo. Que lo visitaba de sorpresa desde Madrid. Pablo era un clon joven de Juan, 25 años. Traje caro. Actitud de heredero. Pero con ojos fríos que escaneaban todo como si midiera su valor. Me presentó como el nuevo jardinero. Y Pablo me dio la mano floja. Murmurando uno encantado, que sonaba a veneno. Durante la cena, paella valenciana casera. Con conejo y garrofón. Servida en el comedor con vistas al jardín. Pablo soltó la bomba casual, papá. ¿Sigues con esa tontería de las citas? La tía de la oficina me preguntó por ti. Juan se tensó. Su tenedor deteniéndose a medio camino. No es de tu incumbencia. Hijo. Pero Pablo rió. Una risa cortante. Solo digo. Después de mamá. No querrás que la gente hable. Valencia es pequeña. Ya sabes. Yo servía el vino en la cocina contigua. Oyendo todo a través de la puerta entreabierta. Sentí una punzada en el pecho. No por celos, aún no. Sino por la hipocresía que goteaba de cada palabra. Juan. El hombre que podaba rosales con gracia felina. Que citaba a Machado en momentos inesperados. ¿Tenía que fingir para su propio hijo? Me retiré a mi cuartito. Con el estómago revuelto. Y juré no meterme. Pero el destino. Ese cabrón. Tenía otros planes.
La visita de Pablo se extendió una semana. Y transformó la mansión en un campo minado. Él merodeaba como un depredador. Inspeccionando cuentas. Sugiriendo mejoras en el jardín que sonaban a despidos disfrazados. David parece ¿diligente? Comentó una mañana mientras yo cargaba sacos de tierra. Su tono era condescendiente. Como si yo fuera un mueble defectuoso. Juan lo cortó seco, es más que diligente. Es leal. ¿Leal? La palabra me golpeó como un latigazo. Porque en mi mundo, la lealtad era lo único que tenía, lealtad a mi silencio. A mi padre que me había criado con puños y lecciones duras. A la ciudad que me había masticado y escupido. Esa noche. Solo en el jardín bajo las estrellas, Valencia de noche es un manto de luces que parpadea como un corazón herido. Juan se acercó con 2 copas de vino. Perdona a Pablo. ¿Es complicado? Se sentó a mi lado en el banco de piedra. Tan cerca que olía su colonia. Madera y algo más profundo. Como tierra removida. Hablamos hasta la medianoche. Me contó de su matrimonio, un amor joven. Impulsivo. Nacido en las fiestas del barrio. Pero que se había marchitado bajo el peso de las expectativas. Elena quería hijos. Una familia perfecta. Yo quería ser libre. Sus palabras colgaban en el aire. Cargadas de subtexto que me erizaba la piel. ¿Libre de qué? ¿De la máscara que llevaba para el mundo? Asentí. Bebiendo vino que sabía a moras maduras. Y por primera vez compartí un pedazo de mí. Mi viejo me pegaba cuando me pillaba mirando a los chicos en la playa. Decía que era debilidad. Así que aprendí a esconderlo. Juan me miró. Sus ojos reflejando la luna. Y murmuró, la debilidad no es amar. Es negar lo que eres. Su mano rozó la mía. Un toque fugaz. Pero suficiente para encender un incendio en mis venas. Me levanté abruptamente. Balbuceando una excusa. Y huí a mi cuarto. Allí. En la oscuridad. Me rompí, lágrimas calientes por el chico que había sido. Por el hombre que no podía ser. Joder. ¿Por qué tenía que ser él? ¿Por qué ahora? Pablo se fue al fin. Dejando un rastro de tensión que Juan disipaba con trabajo extra, cenas improvisadas en la terraza. Con vistas al río seco y el bullicio lejano de la ciudad. Valencia en verano es un horno vivo. Con terrazas abarrotadas de gente bebiendo sangría y riendo bajo las guirnaldas de luces. Nosotros éramos una isla aparte. 2 hombres orbitando un secreto compartido. Una noche. Después de una tormenta que dejó el jardín empapado y el aire fresco como una promesa. Juan me llamó a la biblioteca. Era una sala impresionante, estanterías hasta el techo llenas de tomos encuadernados en cuero. Un escritorio de caoba y un sofá de terciopelo que invitaba a confidencias. Necesito tu opinión. Dijo. Sosteniendo un viejo álbum de fotos. Nos sentamos. Hombros tocándose. Y pasó las páginas, Juan joven. Con barba desaliñada y ojos salvajes. Abrazado a amigos en la playa de la Malvarrosa, Elena. Radiante en su boda. Con un vestido blanco que ondeaba como alas, Pablo bebé. Riendo en los brazos de su padre. Pero en una foto. Al final. Algo me detuvo, Juan. Solo. En una fiesta de los 80. Con un brazo alrededor de un tipo de pelo rubio y mirada intensa.
No era Elena. ¿Quién es? Pregunté. Voz ronca. Él cerró el álbum despacio. Como si pesara una tonelada. Alguien que me hizo cuestionar todo. Silencio. El tipo de silencio que grita. Luego. Con voz quebrada, era gay. Debe. Y yo. Yo lo amé. Pero elegí la seguridad. ¿Elegí esto? Señaló la habitación. La casa. Su vida. Lágrimas brillaban en sus ojos. Y sin pensarlo. Lo abracé. Su cuerpo se tensó primero. Luego se derrumbó contra el mío. Sollozos ahogados en mi hombro. Lo siento. Murmuró. No lo sientas. Respondí. Mi mano en su nuca. Sintiendo el pulso acelerado bajo mis dedos. Nos separamos. Pero el daño estaba hecho. Esa noche. En mi cama. Supe que no había vuelta atrás. El deseo era un animal desatado. Y Valencia. Con su calor sofocante. Lo avivaba. Las semanas siguientes fueron un torbellino de roces accidentales y miradas cargadas. Juan me regalaba libros poesía de Lorca. Que leía en voz alta durante las siestas. Su voz envolviéndome como humo. Y yo le preparaba cafés dobles para sus mañanas de insomnio. El jardín florecía bajo mis manos. Pero yo me marchitaba por dentro, cada sonrisa suya era una daga. Cada ausencia una herida. Mi familia llamabas mi hermana. Con su voz chillona. Invitándome a la boda. Y yo mentía. Diciendo que estaba bien. Trabajando mucho. ¿Bien? Estaba al borde del abismo. Soñando con besarlo. Con confesarle que en mis fantasías él era el centro de mi universo. Pero el miedo me paralizaba. En Valencia. La homofobia no siempre grita, susurra en las miradas de los vecinos. En los chistes de los bares. En el peso de la tradición católica que aún impregna las procesiones de Semana Santa. Una mañana de agosto. Con el sol castigando como un verdugo. Ramón me entregó un sobre. Del señor Juan. Para ti. Dentro. Un cheque generoso y una nota, gracias por escucharme. No mereces esto. ¿Esto? ¿El qué? Mi corazón se hundió. ¿Era un despido disfrazado? Confronté a Juan en el estudio. El sobre arrugado en mi puño. Si es por lo de la otra noche. Dilo claro. Él se levantó. Pálido. Y negó con la cabeza. No es eso. Es... Palo. Volverá pronto. ¿Y si nos ve? No terminó. Pero lo entendí. ¿El hijo? ¿El legado? ¿La fachada? Me sentí sucio. Como un secreto que hay que enterrar. Entonces, ¿qué soy para ti? ¿un jardinero? ¿Un confesor? Mi voz se quebró. Y él avanzó. Tomándome la cara entre manos temblorosas. Eres todo lo que no me atrevo a tener. Y me besó. Dios. Ese beso, salado de lágrimas. Urgente como una oración profana. Sus labios firmes contra los míos. Su lengua explorando como si buscara redención. Caímos en el sofá. Manos enredadas en ropa que volaba.
Cuerpos chocando con la desesperación de los condenados. Fue sexo crudo. Animal, uñas en la espalda. Gemidos ahogados. El olor a sudor y libros viejos. Después. Tumbados en el suelo. Él susurró, esto nos destruirá. Y tenía razón. Porque los secretos en Valencia no se guardan para siempre. El mar siempre trae las tormentas. Después de ese beso no. De ese cataclismo. Nada volvió a ser igual. Caminábamos sobre huevos en la mansión. Robándonos momentos en los rincones olvidados, un roce en la cocina al amanecer. Un beso fugaz detrás de los rosales al mediodía. Juan era un amante voraz. Con una ternura que contrastaba su fachada de millonario intocable. Me follaba contra la pared de la biblioteca con urgencia de adicto. Susurrando mi nombre como una letanía. Y luego me abrazaba en la quietud. Trazando mapas invisibles en mi piel con dedos que temblaban. Eres mi salvación. Debbie. Decía. Y yo creía en ello. Porque en sus brazos el mundo se reducía a nosotros dos. A este amor prohibido que ardía como las fallas en marzo. Pero la realidad era un recordatorio cruel. Mi padre enfermó de repente un infarto. Nada grave. Pero suficiente para que mi hermana me suplicara que volviera a casa. Fui. Por supuesto. Dejando el jardín a medio regar y a Juan con una nota, vuelvo pronto. No te preocupes. El barrio obrero me recibió como un puñetazo, calles estrechas llenas de grafitis descoloridos. El bar del puerto con su olor a fritanga rancia. Mi viejo en una cama de hospital con tubos y una mirada que decía fracaso. ¿Has cambiado? ¿Hijo? Murmuró mientras le daba de comer papilla insulsa. ¿Cambiado? Sí. Joder. Cambiado por un hombre que me hacía sentir vivo por primera vez. Pero no lo dije. Nunca lo digo. Regresé a la mansión 2 días después. ¿Exhausto? Y Juan me esperaba en la puerta. Con una expresión que era mitad alivio. Mitad pánico. No me dejes solo. Fue lo único que dijo antes de arrastrarme a su dormitorio. Esa noche fue diferente, lenta. Exploratoria. Como si quisiéramos grabarnos en la memoria. Sus manos mapearon cada cicatriz de mi cuerpo, la marca de una pelea de juventud en el costado. La curva de mis caderas. Y yo besé las suyas. Las de un hombre que había construido un imperio pero no podía construir su verdad. Hicimos el amor hasta el alba. Con el sol filtrándose por las cortinas como un testigo mudo. Te quiero. Confesé en el silencio posterior. Y él se tensó. Como si las palabras fueran veneno. Yo también. Pero. Pablo viene la semana que viene. Para quedarse un mes. Inversiones. Dice. El nombre de su hijo cayó como una losa. Pablo. El guardián de la fachada. El que medía cada paso de su padre con ojos de banquero. Dile la verdad. Sugerí. Imprudente. Juan rió amargamente. La verdad. En esta casa. La verdad es un lujo que no nos podemos permitir. La llegada de Pablo fue un vendaval. Trajo consigo un equipo de contables. Reuniones en el comedor que duraban hasta la medianoche. Y una energía que chupaba la vida del aire. Me ignoraba deliberadamente. Salvo para ladrarme órdenes, David. Limpia el despacho. Hay papeles por todas partes. Yo obedecía. Masticando rabia.
Porque cada vez que veía a Juan inclinado sobre mapas financieros con su hijo, sentía el pinchazo de los celos. No por Pablo, Dios no. Sino por la vida que compartían, cenas familiares, anécdotas de infancia. Un lazo que yo nunca podría tocar. Una noche, mientras servía café en la sala de juntas improvisada, oí a Pablo: papá. Esa cita con la viuda de los Ortega es perfecta. Clase. Dinero. Y te sacará de esta fase solitaria. Juan murmuró algo inaudible. Pero su postura era de rendición. Me fui antes de que me vieran, con el estómago revuelto. Y me emborraché solo en el jardín, bebiendo de una botella de ron escondida en el cobertizo. Juan me encontró allí, acurrucado contra un limonero, la luna bañando las hojas en plata. «Estás celoso», dijo, sentándose a mi lado. «No es eso». Mentí. Pero él me conocía ya demasiado bien. Me besó el cuello. Suave. Conciliador. Pablo no entiende. Cree que soy el padre perfecto. El que lo crió solo después de lo de mamá. Si supiera. No terminó. Pero el miedo en su voz era palpable. Lo arrastré al cobertizo. Un espacio crudo de herramientas y tierra. Y lo tomé allí, contra la pared de madera astillada, con rabia y desesperación. Sus gemidos eran música prohibida. Su cuerpo arqueándose bajo el mío como una ofrenda. Dime que me quieres más que a esa vida. Gruñí. Y él jadeó: te quiero más que a todo. Pero las palabras son viento. Y al amanecer, la duda regresó. La Vica CHA me empezó a envenenarlo todo. Ramón, que había sido neutral, ahora me lanzaba miradas acusadoras. Como si yo fuera la manzana podrida. Una vez, mientras podaba los setos, me susurró: ten cuidado, chico. El señor Juan ha perdido mucho ya. No lo arrastres al abismo. ¿Arrastrar? ¿Yo? Me reí por dentro. Amargo. Porque era Juan quien me había arrastrado a mí. Con su vulnerabilidad y su deseo. Pero el silencio me comía vivo. No podía llamar a mi hermana sin que mi voz temblara. No podía salir a la ciudad sin imaginar ojos juzgándome. Valencia, con sus procesiones y sus terrazas, era un escenario perfecto para el drama, fachadas bellas que ocultaban miserias. Y nosotros éramos actores en una obra sin guión, esperando el telón. Una tarde, durante una pausa en las reuniones, Pablo me pilló saliendo del dormitorio principal. Había ido a dejar toallas limpias. Pero mi camisa desabotonada y el rubor en mis mejillas lo delataron todo. ¿Qué haces aquí?, espetó, bloqueando la puerta. ¿Trabajo?, respondí, desafiante. Sus ojos se entrecerraron, escaneándome como a un enemigo. Mira. Jardinero. Mi padre es vulnerable. Después de lo de mamá, ha tenido episodios. No lo jodas. ¿Episodios? Así llamaba al duelo de un hombre. ¿A su búsqueda de sí mismo? Me tragué la réplica. Pero esa noche se lo conté a Juan. Acurrucados en la cama. Tu hijo me odia, dije. Él suspiró, besando mi sien.
No te odia. Teme perderme. Y en ese momento, vi la red que lo ataba, el hijo. La empresa. La memoria de Elena. Me sentí como un ladrón, robando pedazos de un alma ya fragmentada. La de Nenen creció hasta lo insoportable. Soñaba con huir con Juan y yo en una playa de la Costa Brava. Libres. Riendo bajo el sol. Pero la realidad me despertaba sudando. Con el peso de su anillo de boda en la mesilla. Un recordatorio fantasma. Empecé a beber más. A trabajar hasta el agotamiento. A evitar los espejos porque en ellos veía a un hombre roto. Traicionando su propia verdad por un amor a medias. Juan lo notaba. Por supuesto. Hablemos con Pablo. Propuso una noche. Pero su voz era débil. Como si las palabras le costaran sangre. No. Respondí. No hasta que estés listo. Porque lo amaba lo suficiente para esperar. Para sufrir en silencio. Pero el silencio es un veneno lento. Y el mío ya me había envenenado las venas. El punto de quiebre llegó como un trueno en cielo claro. Era finales de septiembre. Con el aire valenciano cargado del aroma a castañas asadas de las primeras ferias otoñales. Pablo había extendido su estancia, convirtiendo la mansión en su cuartel general. Y Juan estaba exhausto, ojeras profundas. Sonrisas forzadas. Reuniones que lo dejaban hecho polvo. Yo me mantenía en las sombras. Podando. Limpiando. Fingiendo normalidad. Pero cada mirada robada con él era un riesgo calculado. Una mañana. Mientras regaba los naranjos, sus frutos pesados. Listos para caer. Oí voces elevadas desde la terraza. Me acerqué sigiloso. Oculto por los setos. Y allí estaban, padre e hijo. Frente a frente. Con el río seco como testigo mudo. Estás destruyendo todo lo que construí. Gritaba Pablo. Rostro enrojecido bajo el sol pálido. Juan. De espaldas a mí. Parecía una estatua rota. No entiendes nada. Hijo. Esto no es solo dinero. Es. No terminó. Pablo lo cortó, es tu legado. Mamá se revuelve en la tumba viéndote así. Solo. Rechazando a gente decente por tus caprichos. Caprichos. La palabra me heló la sangre. Juan se giró. Y vi su rostro, una máscara de dolor crudo. Ojos brillando con lágrimas no derramadas. No son caprichos. Pablo. Son yo. El hombre que te crió. Que te dio todo. Pero que nunca pudo ser honesto contigo. Silencio. Luego. La bomba, hay alguien. Alguien que me hace sentir vivo por primera vez en años. Pablo se quedó petrificado. Luego rió. Una risa histérica que cortó el aire. ¿Alguien? ¿Esa viuda? ¿O es otra de tus aventuras? La pausa en su voz era venenosa. Cargada de insinuaciones que no necesitaba verbalizar. Juan dio un paso adelante. Voz firme por primera vez, es un hombre. Pablo. Y lo amo. El mundo se detuvo. Yo. Escondido. Sentí el suelo abrirse bajo mis pies. ¿Lo había dicho? Así. A la luz del día. ¿En su propia casa?
Pablo retrocedió como si lo hubieran abofeteado. «¿Estás loco? ¿Un hombre? ¿Después de todo?» Eres una vergüenza para esta familia. ¿Y se fue? Dando un portazo que resonó como un disparo. Juan se derrumbó en una silla. Cabeza entre manos. Sollozos silenciosos sacudiendo sus hombros. Salí de mi escondite. Corazón martillando. Y me arrodillé a su lado. «Lo has hecho», murmuré, tomándole la mano. Él levantó la vista. Ojos rojos. Expresión de un náufrago. «Lo he dicho». «Dios». «¿Lo he dicho?» Lo abracé allí mismo. En la terraza abierta. Sin importarme si los vecinos chismosos nos veían desde sus balcones. Pero el alivio duró poco. Pablo no se fue, se encerró en su habitación. Y la casa se convirtió en un mausoleo de silencio acusador. Esa noche, Juan no vino a mí. Me envió un mensaje: «Necesito tiempo». «Perdóname». Me quedé solo en mi cuartito. Mirando el techo agrietado. Sintiendo el vacío como un puñetazo. ¿Tiempo para qué? ¿Para retractarse? ¿Para elegir la fachada otra vez? Al día siguiente. El infierno se desató. Pablo había llamado a un amigo, un terapeuta de élite de Madrid. Especialista en crisis familiares. Y la sesión se celebró en el salón. Con Ramón sirviendo té como si fuera un funeral. Yo fui convocado como testigo. Una humillación que me revolvió las tripas. Entré. Con mi camiseta sucia de tierra. Y encontré a Juan pálido en el sofá. Pablo erguido como un fiscal. Y el terapeuta, un tipo calvo con gafas de montura fina, anotando en un blog. «Debbie. Siéntate», dijo Pablo. Voz gélida. Mi padre cree que está confundido. ¿Tú trabajas aquí? ¿Has notado algo inusual? Miré a Juan. Suplicando con los ojos. Pero él bajó la vista. Derrotado. «No sé de qué hablas», respondí. Voz temblorosa. El terapeuta intervino. Suave como un cuchillo, señor Vargas. La negación es común en estos casos. Represión. Aislamiento. Puede llevar a comportamientos autodestructivos. Escuché atónito mientras diseccionaban a Juan como a un espécimen, su duelo no resuelto por Elena. Su falta de estructura emocional. Su tendencia a relaciones inapropiadas. Inapropiadas. La palabra me quemó. Me levanté. Furioso. ¿Basta? Ustedes no saben nada de él. Ni de mí. Salí dando un portazo. Pero no antes de ver la lágrima rodar por la mejilla de Juan. Corrí al jardín. Al limonero donde nos habíamos besado por primera vez. Y vomité bilis y rabia. ¿Esto era amar? Ser reducido a un alfase. A un error que curar. Valencia. Con su sol implacable. Se burlaba de mí. ¿Cómo podía esta ciudad de luz y mar esconder tanta oscuridad? Juan me encontró al atardecer. Con el rostro demacrado. Lo siento. Pablo insistió. Dijo que era por mi bien. Lo abracé. Pero su cuerpo era rígido. Como si el peso de la sesión lo hubiera petrificado. Dime que no lo crees. Supliqué. Él negó con la cabeza. Lento.
No lo creo. Pero duele. Duele que mi propio hijo me vea así. Hicimos el amor esa noche. Pero fue diferente, no pasión. Sino consuelo desesperado. Cuerpos chocando para ahuyentar el frío que se instalaba en el alma. Al amanecer, Pablo anunció su partida para pensar. Dijo. Con mirada de acero. Pero dejó una semilla de duda que enraizó en Juan. Empezó a cancelar nuestros momentos. A excusarse con trabajo. A mirarme con culpa en lugar de deseo. Yo aguantaba. Callando. Porque el amor es eso, sufrir en silencio por el otro. Pero por dentro. Me rompía. Cada sonrisa fingida de Juan era un corte. Cada noche sola un recordatorio de mi lugar, el jardinero. El secreto sucio. La ciudad parecía conspirar. Mi hermana llamó. Eufórica por su boda, ven. Debe. Papá te necesita. Fui. Por obligación. Y en la cena familiar, paella insípida en un restaurante de las afueras. Mi viejo me miró fijo, ¿qué te pasa? ¿Hijo? Pareces un fantasma. Nada. Mentí. Pero sus ojos, esos ojos que me habían golpeado por ser débil, ahora parecían suplicar perdón. Volví a la mansión destrozado. Y encontré a Juan esperándome en la biblioteca. Con una botella de whisky abierta. Bebe conmigo. Dijo. Y bebimos hasta el olvido. Confesando pecados, él. De su juventud reprimida en los 80. Cuando el SIDA diezmaba a los pecadores, yo. De mis primeros amores fallidos en garitos del puerto. Besos que sabían a sal y rechazo. Nos follamos en el suelo. Entre libros caídos. Pero al final. Sollozando. Él murmuró, no puedo perderlo todo. Debe. No por esto. Ese esto me mató. Me vestí en la oscuridad. Recogí mi mochila. Y dejé una nota, vuelve cuando sepas qué quieres. Yo no soy una fase. Salí de la mansión al alba. Con Valencia despertando a mi alrededor, mercados abriéndose. Olor a pan fresco. Pero yo me sentía muerto por dentro. Caminé hasta el puerto. Al mar que siempre me había calmado. Y lloré por primera vez en años. El amor. Pensé. Es un lujo para los valientes. Y yo no lo era. Los días sin Juan fueron un purgatorio gris. Volví al piso compartido en las afueras. Con sus paredes húmedas y el ruido constante de los vecinos discutiendo. Y acepté turnos dobles en un bar del centro, el mismo tipo de antro donde había empezado. Sirviendo cañas a turistas borrachos y locales con historias repetidas. Valencia en octubre es melancólica, las hojas de los plátanos amarilleando a lo largo del Turia. El viento del norte trayendo ecos de lluvia. Me movía como un autómata. Sonriendo por inercia. Pero por dentro era un vacío que dolía como una herida abierta. Llamadas ignoradas de Juan, 10. 20. Hasta que bloqueé el número. Sueños donde su rostro se disolvía en humo. Mi secreto. Que había empezado a florecer en esa mansión. Ahora se marchitaba de nuevo. Enterrado bajo capas de vergüenza y rabia. Mi hermana notó algo. Por supuesto. En una de sus visitas relámpago con su prometido a cuestas. Hablando de hipotecas y bebés. Me acorraló en la cocina diminuta. Estás hecho mierda. Debe. ¿Es un tío? ¿Otro? Su voz era suave.
Pero los ojos, los mismos que los míos, brillaban con preocupación genuina. Negué. Pero ella insistió: papá se muere por dentro. Igual que tú. No repitas sus errores. ¿Errores? Mi viejo. Con su botella eterna y su homofobia heredada de generaciones. Era un mapa de lo que no quería ser. Pero sus palabras calaron, estaba huyendo. ¿Cómo él había huido de sus demonios en el alcohol? Una semana después. Ramón me encontró en el bar, un milagro. O una maldición. Pidió una cerveza y se sentó en la barra. Con su traje impecable contrastando el caos de vasos sucios. El señor Juan está mal. Dijo sin preámbulos. No come. No duerme. Pablo lo ha llevado a un retiro, en Madrid. Pero es una excusa. Se culpa por ti. Mi corazón dio un vuelco. Pero la rabia lo aplastó. ¿Y ahora qué? ¿Quiere que vuelva a ser su juguete secreto? Ramón negó. Ojos cansados. No es un juguete. Es el único que lo ha hecho feliz en años. Pero el miedo. El miedo lo come vivo. Me dio una dirección, un café en el Carmen. El barrio viejo de Valencia. Con sus calles empedradas y fachadas barrocas. ¿Y se fue? Dejándome con la espuma de la cerveza y un nudo en la garganta. No fui. Al principio. 2 días de agonía. Sirviendo rondas con manos temblorosas. Imaginando a Juan solo en esa mansión vacía. Podando setos que yo había plantado. Al tercero. Cedí. El café era un rincón bohemio. Con mesas de hierro forjado y aroma a espresso fuerte. Lleno de artistas y jubilados charlando sobre la última exposición en el IBAM. Juan estaba en una esquina. Demacrado. Con barba de varios días y ojos hundidos que se iluminaron al verme. Debbie. Solo mi nombre. Pero cargado de todo, súplica. Amor. Desesperación. Me senté. Rígido. Ramón me lo contó. ¿Rehabilítate primero? Él negó. Tomando mi mano sobre la mesa, un gesto audaz. En público. Que me erizó la piel. No necesito rehab. Te necesito a ti. A nosotros. Hablamos durante horas. Con el bullicio de Valencia como banda sonora, motos zumbando. Risas de niños en la plaza cercana. Me contó el retiro, no terapia. Sino un viaje a las afueras de Madrid. Donde Pablo lo había confrontado de nuevo. Le dije todo. Confesó. Sobre ti. Sobre mí. Sobre los años perdidos. ¿Y? ¿Se fue? Dijo que no me reconocía. Que traicionaba a su madre. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y las sequé con el pulgar. El gesto rompiendo mi armadura. Perdóname por cobarde. Suplicó. Por elegir el silencio cuando debí gritarlo. Lo perdoné. Porque el amor es idiota. Y besé sus labios salados allí mismo. En ese café lleno de extraños que fingieron no ver. Volvimos a la mansión juntos. Mano a mano por las calles del Carmen. Ignorando las miradas curiosas. Valencia. Con su mezcla de tradición y modernidad. Nos acogió como a hijos pródigos, el sol poniente tiñendo las torres del Miguelete de rojo sangre. En la casa. Hicimos el amor con la urgencia de los rescatados, él encima. Mis piernas alrededor de su cintura.
Susurros de nunca más entre jadeos. Pero el idilio duró poco. 2 días después. Pablo llamó. Vuelve a Madrid. Papá. O pierdes la empresa. El consejo no tolerará. ¿Esto? La voz de Juan se quebró al colgar. Y vi el abismo en sus ojos, el hijo contra el amante. El legado contra el alma. Esa noche. En la terraza. Con vistas al Turia iluminado por farolas. Tomamos una decisión. Lo enfrentamos juntos. Dije. Él asintió. Pero su mano temblaba en la mía. Al día siguiente. Volamos a Madrid, primera vez en avión para mí. Con nervios de novato y su cabeza en mi hombro. La capital era un contraste brutal, rascacielos impersonales contra las torres góticas de Valencia. Tráfico asfixiante en lugar del mar abierto. Pablo nos esperaba en la oficina central. Un ático de cristal en la Castellana que gritaba poder. Era una emboscada, el consejo al completo. Abogados con carpetas gruesas. Y Pablo al frente. Con sonrisa de tiburón. Bienvenido. David. Dijo. Como si fuéramos viejos amigos. Hablemos de contratos. El tuyo termina pronto. El turning point fue brutal. Juan se levantó. Voz firme, no hay nada que hablar. David se queda. Y yo me voy si es necesario. Silencio sepulcral. Pablo palideció. ¿Vas a tirarlo todo por un capricho? Juan lo miró. Ojos de acero, no es capricho. Es mi vida. El consejo murmuró. Papeles susurraron. Pero Juan no cedió. Salió de allí tirando la puerta. Arrastrándome consigo. Y en el ascensor se derrumbó, sollozos contra mi pecho. Cuerpo temblando como una hoja. Lo he perdido. Gimió. ¿A mi hijo? Lo abracé. Susurrando tonterías, me tienes a mí. Pero en el taxi de vuelta al aeropuerto. Vi la fractura, el hombre que había sido padre. Esposo. Magnate. Ahora era solo mío. Roto y expuesto. Regresamos a Valencia en silencio. El avión un ataúd volador. La mansión nos recibió fría. Como si supiera el precio pagado. Esa noche. Juan no durmió, caminó por el jardín como un fantasma. Podando setos a la luz de la luna. Yo lo observé desde la ventana. Corazón pesado. El amor nos había llevado al fondo. Y de allí. ¿Cómo subir? Al amanecer. Me encontró en la cocina. Con café hirviendo. Vendamos todo. Propuso. Voz ronca. ¿Y Pablo? Él se encogió. Le di una carta. Le dije que lo amo. Pero no a costa de mí. Lágrimas frescas. Lo besé. Salado y amargo. Y supe que el clímax se acercaba, no con fanfarrias, sino con la quietud de las decisiones irreversibles. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales. Como las fallas que incendiaban Valencia cada marzo. Sino un susurro sordo. El tipo de catarsis que te deja hueco y lleno al mismo tiempo. Pablo respondió a la carta una semana después, un email seco. Desde una dirección corporativa impersonal. No vuelvas a contactarme. Has elegido. Adjunto.
Documentos de transferencia, la mitad de la empresa para Juan. El resto para caridades y hospitales. Refugios para jóvenes LGBT en Madrid y Valencia. Por mamá. Decía la nota final. Juan lo leyó en la biblioteca. Solo. Y cuando entré con el desayuno, café y churros calientes. Un intento patético de normalidad. El álbum de fotos estaba abierto en la mesa. La foto del amante de juventud manchada de lágrimas. Ha terminado. Dijo. Voz plana. No el nosotros. Sino todo, el imperio. El hijo. La máscara. Se levantó. Caminó al jardín y prendió fuego a los papeles, un montón de contratos y títulos en una hoguera improvisada. El humo subiendo en espirales grises contra el cielo azul. Yo lo vi desde la puerta. Inmóvil. Mientras las llamas devoraban años de sudor y mentiras. Valencia. Con su brisa marina. Dispersaba las cenizas como promesas rotas. Cuando solo quedaron brasas. Juan se giró hacia mí. Rostro ennegrecido por el hollín. Ojos limpios por primera vez. Libre. Murmuró. Y me besó allí. Al aire libre. Con el olor a papel quemado en la piel. Pero la libertad tiene dientes. Los días siguientes fueron un torbellino práctico, abogados reales. Ahora aliados. Tasando la mansión, cajas apiladas en el salón. Recuerdos empaquetados como reliquias. Juan vendió todo la casa por una fortuna. El coche de lujo por un utilitario modesto. Y donó el grueso a causas que dolían, centros de apoyo para viudas. Becas para hijos de obreros como yo. No por redención. Me dijo una noche. Mientras empacábamos libros. Por empezar limpio. Yo asentía. Pero por dentro rugía, ¿y el precio? Las noches en que se despertaba sudando. ¿Llamando a Pablo en sueños? Las miradas de Ramón. ¿Que renunció con una nota educada pero ojos acusadores? Decidimos mudarnos a un piso pequeño en el Rusafa. El barrio trendy de Valencia, calles con grafitis coloridos. Bares con terrazas multiculturals. Un mundo donde ser gay no era escándalo sino rutina. Firmamos el contrato un viernes. Con vistas a un patio interior lleno de macetas compartidas. Y esa noche celebramos, vino tinto de Utiel. Aceitunas aliñadas. Y sexo lento en el suelo desnudo. Sin muebles aún. Solo cuerpos enredados bajo la luz de una lámpara barata. Esto es nuestro. Jadeó él. Y creí en ello. Porque el clímax no era la confrontación con Pablo. Sino rechazar la jaula dorada por un nido precario. Decir, te amo, sin asteriscos. Pero el eco del pasado nos perseguía. Mi padre. Enterado por mi hermana de mi nuevo trabajo. Me llamó una tarde lluviosa. He oído cosas. Debe. ¿Es verdad que estás con un hombre? Su voz era un hilo. Frágil por la edad y el arrepentimiento. Tragué saliva. Mirando a Juan al otro lado de la cocina. Removiendo paella en nuestra sartén nueva. Sí. Papá. Es verdad. Y es lo mejor que me ha pasado. Silencio eterno. Roto por un suspiro. Entonces. Sé feliz. Hijo. Por los dos. Colgó. Y lloré por el chico que había sido. Por el perdón tardío que curaba heridas viejas. Juan tuvo su propio ajuste de cuentas.
Una carta de Pablo llegó semanas después. No email, tinta real. Letra temblorosa. No te odio, papá. Solo duele. Pero si él te hace bien, inténtalo. Por ti. No volvimos a saber de él pronto. Pero era un puente. Frágil. Tendido sobre el abismo. Juan la guardó en una caja. Con las fotos. Y me dijo, el tiempo cura. O eso dicen. Yo lo abracé, sintiendo su corazón latir contra el mío. Y supe que el clímax había pasado, no en gritos o renuncias, sino en este silencio compartido, donde el amor ya no era secreto sino raíz. La ciudad nos arropaba. Paseábamos por el mercado central, comprando naranjas y mariscos frescos. Manos entrelazadas sin disimulo. Valencia. Con su pulso eterno, el mar rugiendo en la Malvarrosa. Las campanas de la catedral marcando horas. Parecía aprobarlo, un gay de barrio y un millonario caído. Reinventándose en la cotidianidad. Trabajé en una floristería del centro. Arreglando ramos con manos que ya no temblaban, Juan abrió una pequeña consultoría online. Asesorando startups desde nuestro balcón. No era glamour. Pero era real, mañanas de café compartido. Noches de cine en el sofá. Sexo que era risa y ternura tanto como pasión. Sin embargo, la cicatriz de Pablo dolía en Juan. Una noche de diciembre. Con las luces navideñas parpadeando en las calles. Se emborrachó solo whisky de la botella que guardábamos para ocasiones. Y me confesó, a veces sueño que lo pierdo para siempre. Que mi egoísmo lo alejó. Lo consolé como pude, besando sus dudas. Pero supe que la curación era un camino largo. Con recaídas. Mi propia familia avanzaba, mi hermana nos invitó a la boda. Con o sin él. Dijo. Y mi padre envió un regalo, un reloj viejo. Grabado con sé fuerte. Pequeños puentes. Frágiles como el de Pablo. En el fondo, el clímax nos había liberado. Pero a un costo, la fachada de Juan hecha trizas. Mi armario abierto de par en par. Expuestos al juicio del mundo. Y en Valencia. El juicio siempre acecha en las miradas de los viejos en el mercado. En los chismes de los bares. Pero lo enfrentábamos juntos. Espalda con espalda. 6 meses después. La vida se asentó en un ritmo nuevo. Como el flujo del Turia seco que imaginamos lleno de agua en sueños. Nuestro piso en Rusafa era un caos acogedor, libros apilados en torres inestables. Plantas que yo cuidaba con devoción en el balcón, geranios rojos que recordaban el jardín perdido. Y fotos nuestras en la pared, una en la playa. Riendo con el sol en los ojos, otra en una falla. Con humo y pólvora de fondo. Juan había engordado un poco de felicidad. Bromeaba. Y su risa era más frecuente. Un sonido grave que llenaba el espacio como música. Yo. Por fin. Me sentía entero, no el jardinero sombra. Sino David. Amante. Compañero. Hombre. La curación vino en capas. Pablo reapareció en Pascua. Un email primero, estaré en Valencia por negocios. ¿Cena? Juan dudó. Dedos temblando sobre el teclado. Pero respondió, sí. ¿Con David? La cena fue en un restaurante del puerto. Con vistas al Mar Negro y el olor a salitre. Pablo llegó solo. Traje arrugado.
Ojos cautelosos pero no hostiles. Nos estrechó la mano, la mía firme. La de Juan vacilante. Y pedimos mariscos y vino blanco. La charla fue torpe al principio, clima. El Valencia CF perdiendo partidos. Anécdotas neutras. Luego. Pablo soltó, leí sobre el SIDA en los 80. Lo que pasaste. Lo siento. Papá. Juan parpadeó. Sorprendido. Y yo vi el puente fortalecerse, no perdón total. Sino un paso. Yo también lo siento. Murmuró Juan. Por no decírtelo antes. Pablo asintió. Mirando su copa. Date tiempo. Y a él me señaló, tráelo a Madrid algún día. Quiero conocerlo de verdad. No fue un abrazo de película. Pero fue suficiente, un comienzo. Con sabor a olivas y promesas. Mi familia avanzó en paralelo. La boda de mi hermana fue un torbellino de blanco y arroz, en una finca de las afueras. Con paella para 100 y música que invitaba a bailar. Llevé a Juan. De la mano. Y los ojos de mi viejo se abrieron como platos. Pero no dijo nada, solo nos sirvió vino en la mesa familiar. Su mano temblorosa en el hombro de Juan, cuida de mi chico. Mi hermana bailó con nosotros. Riendo, al fin pareces vivo. Debbie. Y lo estaba, vivo en el roce de su cadera contra la mía en la pista. En el beso robado bajo las luces colgantes. Pero la vida no es solo reconciliaciones, cobra su peaje. Juan tuvo una recaída en julio. Durante las fallas, el humo y el fuego reviviendo memorias de Elena. De la juventud reprimida. Se encerró en el balcón. Fumando como en sus peores días. Y yo lo encontré allí al amanecer. Cenizas en el suelo. A veces creo que no lo merezco. Confesó. ¿A ti? ¿A esto? Lo abracé. Piel contra piel bajo el sol naciente. Lo mereces todo. Porque luchaste. Hicimos el amor allí. En el balcón. Con la ciudad despertando abajo un acto de afirmación. Crudo y tierno. Sellando grietas. Valencia nos moldeó, veranos en la Malvarrosa. Nadando hasta el cansancio, inviernos en el mercado central. Regateando por langostinos, noches en bares del Carmen. Bailando hasta el alba. No éramos ricos, vivíamos de lo justo. Con deudas saldadas y sueños modestos. Pero éramos libres. Juan escribió un blog anónimo sobre reinvenciones tardías. Textos crudos que leían miles, yo empecé un curso de paisajismo. Soñando con un vivero propio. El amor. Que había empezado como un incendio. Se convirtió en brasa constante, discusiones por tonterías, quien lava los platos. Reconciliaciones con besos que sabían ahogar. El final, o lo que sea que venga después, llegó en una tarde de diciembre. Un año exacto desde el beso en la biblioteca. Paseábamos por el jardín del Turia. Con el viento navideño trayendo villancicos lejanos. Y nos sentamos en un banco bajo un plátano desnudo. Juan sacó una cajita del bolsillo, no un anillo, eso es cliché. Río. Sino 2 pulseras de cuero trenzado. Con una placa grabada, libres. Para recordarnos. Dijo. Atando la mía en mi muñeca. Lágrimas picaron en mis ojos. ¿Y si volvemos a caer? Él sonrió. Esa sonrisa que llegaba al alma. Nos levantamos. Juntos. Nos besamos allí.
En público. Con niños jugando cerca y abuelas paseando perros. Y nadie miró dos veces. Valencia. Ciudad de contrastes. Nos había aceptado, no con fanfarria, sino con indiferencia bendita. Caminamos de vuelta al piso. Manos entrelazadas. El sol poniente tiñendo el cielo de naranja, como los árboles del jardín que una vez cuidé. A veces, en la quietud de la noche, me pregunto, ¿valió la pena el dolor? El rechazo. Las fachadas rotas. Los abismos cruzados. Sí. Porque al final, el amor no es un cuento de hadas, es esta vida, imperfecta. Real. Con sus cicatrices y sus risas. Y si el mundo pregunta por el precio, yo respondo con una mirada a Juan. Dormido a mi lado, infinito. Pero ganado. ¿Cuánto aguantas por ser tú? Yo. Todo. Y saldría corriendo de nuevo.